Bonsoir les élèves du première année moyenne. Inch'Allah تكونوا بخير. Bon, راح نبداو le programme du troisième année trimestre. Très bien, راح نبداوها ensemble نشوفوا الدروس اللي يطيحوا لكم في le troisième année trimestre. Bon, نسحقوا le livre scolaire les enfants. نسحقكم كامل تحكموا le livre scolaire ديالكم la page 100. ديروا la page 100. فتحوا la page 100 très bien. راح نشوفوا un nouveau projet. Très bien, اللي يتحدث عن la pollution de l'air اللي هي تلوث الهواء. تبعوا معايا très bien. Donc تبعوا معايا في النص اللي راهو قدام عينيكم. راح نقراو النص نديرو une lecture ونديرو une explication du texte. Très bien. Donc peux-tu m'expliquer la pollution de l'air? Peux-tu m'expliquer la pollution de l'air? هل تستطيع أن تشرح لي تلوث الهواء؟ Très bien. Donc l'air que nous respirons est de plus en plus pollué. الهواء الذي نتنفسه هو toujours راهو يزيد تلوث ديالو. Quelle est la raison؟ ما هو السبب؟ On dit que l'air est pollué. نقول أن الهواء ملوث quand il est modifié par des éléments qui sont nuisibles à notre santé. نقول أن الهواء ملوث كي يدخلوا عليه عناصر هي اللي تلوثو. وش تسبب هاد العناصر لي زونفون؟ تسبب في أضرار وأمراض في الصحة وتاني في l'environnement هو المحيط ديالنا. Très bien. Donc ce sont des gaz souvent invisibles. هاد العناصر هاد لي زيليمون هي غازات تكون ما تبانش ما نقدروش نشوفوها بالعين المجردة. qui pollue l'air هي اللي تلوث الهواء. Mais les polluants atmosphériques peuvent être d'origine naturelle. لكن كاين مسببات أخرى اللي تسبب في تلوث الهواء وتاني تسبب في تلوث الغلاف الجوي. تقدر تكون ناتشورال حب يقول طبيعية اللي هي مثلا كيما لا فيمي تاع البركان. حب يقول بخار البركان هذاك اللي يخرج من البركان هذاك يسبب لنا في تلوث الهواء. عندكم تاني certains plantes كاين انواع ماشي كاع النباتات اتونسيون مي انواع من النباتات تساهم في تلوث الهواء. Très bien. Malheureusement ils sont dus pour la plupart aux activités humaines. لكن malheureusement ça veut dire لكن كاين الأغلبية الأسباب اللي تسبب تلوث الهواء هي بسبب الإنسان. أعمال الإنسان وش يدير الإنسان عامة. دوك نعطيو شوية أمثلة والأسباب الأسباب هي لي كوز لي زونفون. نعطيو الأسباب اللي يديرها الإنسان والأعمال اللي يديرها الإنسان اللي تسبب في تلوث الهواء. Très bien. Donc la première des choses vous avez transport. وشنو هو transport هو وسائل النقل كيما عندكم لو بوس لو تران لا فواتور هادو كامل عندهم واحد لو غاز ترانسبارون بيان انفيزيبل هذا كيسبب في تلوث الهواء. عندكم لاندستري حب يقول الصناعة عامة شركة الصناعة ايتو تانيت. vous avez chauffage et climatiseur عندكم المسخن والمبرد. agriculture avec l'utilisation d'énergie de pesticides حب يقول الزراعة وش كاين في الزراعة كيما المبيدات اللي نستعملوهم في النباتات في الزراعة يسببوا في تلوث الهواء. sans oublier les émissions animaux. Très bien. incinération des déchets تاني كي نحرقوا النفايات. حرق النفايات تسبب بشدة بتلوث الهواء. vous avez utilisation des produits d'entretien de différents cols. utilisation حب يقول استعمال les produits d'entretien. استعملوا منتجات التنظيف كي نكتروا من منتجات التنظيف تسبب لنا في تلوث الهواء. هادو كامل يديرهم الانسان بالك بلا ما يفيق هو ماشي نيتو باش يضر وكونترير لكن malheureusement تسبب في انتشار
تلوث الهواء. Très bien. À la fin, la conséquence de cette pollution est la multiplication des maladies respiratoires et le changement de climat. Très bien. On va répéter la conséquence. La conséquence حب يقول نتيجة تاع كاع هاد الأسباب. نتيجة تاع الأسباب والعوامل اللي يديرهم الإنسان نقدر نقولوا نتيجة تاع تلوث الهواء. La conséquence de cette pollution نتيجة هذا التلوث est la multiplication. حب يقول تكاثر الأمراض تاع التنفس. تكاثر الأمراض تاع التنفس et le changement du climat. صافي نقولوا la pollution de l'air. هاد التلوث تاع الهواء عنده بزاف نتائج باينة بلي ماشي بوزيتيف مي مالوغوزمون نيجاتيف. نتائج ماشي ملاح. نعطيلكم زوج المهمين بزاف. أمراض التنفس والسبب تاني عندكم changement du climat. حب يقول دي فوا تشوفوا بزاف سخانة باسكو علاش يكون سبب ديالو تلوث الهواء. هذا هو النص ديالنا لي زونفون. علي من يحكي شفنا علي من يحكي وفهمناه. On passe maintenant à quoi? On passe aux questions. Suivez avec moi. Retrouve dans le texte la définition de la pollution de l'air. Retrouve صافي القى اجبد من النص la définition. واش معناتها la définition؟ الشرح ماشي بكلمة مي définition toute une définition. حب يقول شرح bien de la pollution de l'air. شرح تاع تلوث الهواء. نروحو للنص كيف نعاودو نولو النص ديالنا ونحوسو على لا pollution على لا définition تاع لا pollution de l'air. نشدو ستيلو كيما علمتكم ونحوسو كيف. Donc l'air que nous respirons est de plus en plus pollué. Quelle est la raison? On dit que l'air est pollué quand il est modifié par des éléments qui sont nuisibles. هذا هو الشرح. نقولو l'air est pollué quand il est modifié par des éléments nuisibles à la santé et à notre environnement. D'accord? Point. Donc أنا نكتب هاد la phrase. نكتبو la pollution de l'air c'est quand l'air est pollué par des éléments qui sont nuisibles à notre santé et à notre environnement. Très bien, on dit le point Diana. Donc, deuxième question. Quels sont les polluants de l'air d'origine naturelle? ما هم أسباب تلوث الهواء الطبيعية؟ باسكو هنا في النص شفنا الطبيعية وشفنا اللي يتسبب بها الإنسان. حنا واش هاد السؤال راهم كتبوا ناتورال. دونك الطبيعية على بها دايما نقول لكم لي زونفون ونعاودها il faut bien lire la question. نقرا السؤال ونفهمه. قادره هنايا ما تقراوهش بيان تكتبوا الاسباب تاع الانسان. حنا قلنا الاسباب الطبيعيه. نعاودوا نولوا النص نعاود نقراه معليش حوسوا معايا. bon l'air que nous respirons est de plus en plus pollué. Quelle est la raison? On dit que l'air est pollué quand il est modifié par des éléments qui sont nuisibles à notre santé et à notre environnement. كي نشوفوا الكلمة تاع ناتورال حبسوني ou bien نتوما تفهموا. Ce sont des gaz souvent invisibles qui polluent l'air. Mais les polluants atmosphériques peuvent être d'origine naturelle. Très bien. La fumée des gaz du volcan, certaines plantes et la foudre. Donc, qu'est-ce qu'on va dire? On va dire quels sont les polluants de l'air d'origine naturelle. Les polluants de l'air d'origine naturelle, c'est ou bien sont la fumée des volcans, certaines plantes et la foudre. Très bien. سؤال ثالث والآخر. cite حب يقول اذكر cite les polluants de l'air dus aux activités humaines. دوكا برسك نفس السؤال برك ما هو الفرق؟ هذا قال لك أسباب تاع الإنسان اللي
يديرها و bien les activités الأشياء اللي يديرها الإنسان باش يساهم في la pollution de l'air في تلوث الهواء. راهي مذكورة عندكم transport, عندكم industrie, عندكم chauffage climatiseur, agriculture, incinération des déchets. خيروا هنايا 3 ou bien 4 quand vous voulez. L'essentiel اكتبوهم clair. On va dire les polluants de l'air dus aux activités humaines sont des 2 points. On va dire le transport, on va dire l'agriculture, on va dire aussi l'incinération des déchets. Très bien. Donc كملنا الأسئلة ديالنا. Je retiens. حب يقول أستنتج. L'air devient de plus en plus chargé de pollution. Cela provoque des maladies respiratoires et bouleverse le climat. الهواء يصبح ملوث أكثر وأكثر. لهذا السبب أنا نشوفوا أمراض تاع التنفس وتاني أنا نشوفوا لو كليما يتبدل. الطقس ديالنا يتبدل اشاك فوا. Très bien. Donc النص ديالكم عليه من يحكي. Le thème du texte il parle sur la pollution de l'air. تلوث الهواء. Très bien. Donc j'espère que vous avez bien compris le texte et à la prochaine, Inch'Allah.